Hai ripengrang, na·simang da·o nikna man·gen. Ia plastic-ko chinga rim·enga. Iarang gimikan iarang plastic ong·a, iarang gimikko rim·engjok chinga. Indegimna iano chinga re·bae nika. Dokano skatang dake plastic palenga. Iarangde wholesale dokan ong·a. Ia gimikan ong·a, ia nibo. Ia palgipa, ia gimikan plastic, ia bostaba plastic, iani ning·oba plastic donga. Indegimna chinga roenga ia block-ni manderangming. Indegimna bang·a biapon chinga iangaha, plastic-kode maiko agangen indakde bang·a. Aro ia Rajabala chinga dokano re·bae ge·sa nika. Iarang gimikan plastic-rara. Iarang ia bosta, ia nibo. Iko da·o seize ka·enga. Indegimna iako sorkarini jako watatenga chinga. Indegimna iano sir-rangba donga. Bisongba re·baa. Indiba na·simangba bano banoba indake plastic-ko skatang dake jakkala ong·ode, na·simangba uarangko changpengna man·a. Maina na·simangba songni nokni me·aparang ong·a. Na·simangniba right donga. Songo nokko nama namjako daka ong·ode aganani right donga. Nisoenggipa sakantikon pilakon mitela, aro na·simang nikangna man·gen. Chinga iano songna nokna chinga ia jeko ka·na nangenga. An·tangni man·a gita, changa sakba gita, dakchakna man·na nanga. Ian government-na chinga cooperate ka·emna kam ka·enga. Iade thermocol plate. Ia nibo, ia bosta gapa ia. Ia godown ge·sa, ino godown ge·bri ge·bonga donga. Hai uanode plastic-rarako man·a, aro ianode thermocol plate-ko man·a. Da·o nigen. Haida bini dokanko permit cancel ka·genba mai dakgen. Uade da·o ma·sia iano pija awareness program ka·ode bisong aganangachim. Indegimna da·o nigen maiko daka sorkarirang mo. Indegimna ianon ian Deba sir donga, bisong re·baa. Indegimna bisong apsan chinga ian pemoni re·emina. Maikoba agangenma sir? Actually chinga ia Rajabalao mijarangoni minirangoni chinga customer-rangko gimikkon beng·aha, awareness-ko on·aha chinga gimiknan. Iano Rajabala gimikko damgittam dambrio chinga thanani manderang baksa awareness ka·aha. Ini kosakoba iano single use plastic-ko man·engkua. Ia chonchongipa dokanrango agano aganenga, wholesaler-rangan on·enga, wholesaler-o palenga. Chinga iako mande watatemina sandianiko dakengon. Tode iani bimungko man·aha, address-ko man·aha chinga. Address-ko man·ani ja·mano da·alo chinga iako nina re·bao. Bin bibin ia nakpile gari ge·sana batpile badigipa container ong·gen. Iano thermocol aro single use plastic-rangko bia sell ka·engkua. Iako da·o chingni civil SDO-ni order-ni gita, DC-ni order-ni pangchake chinga iako seize ka·gen. Ian chinga Rajabalaniko chinga da·o seize ka·man·a, chinga ia bang·a plastic-ko man·jok. Ia sir-ba donga. Ian nibo, pickup sao batgenkon. Maina bosturangde ai uarangba ong·a. Ai ua kosakona kingking donggipa. Thermocol-ni. Thermocol-ni. Aro ian pickup-ko da·o load ka·enga. Ia gimikko chinga da·o ra·angenga. Ia plastic-rara iarangde. Ia iani angbo ia plastic. Ia chilgiparangde chingni Swachhagrahi. Swachh Bharat Mission-ni team-ni manderang. Iarangko DC-ni appoint ka·a man·giparang. Iarangde. Chinga hajiraba ra·ja, labour-ba sikja, an·tangtangan ka·enga. Na·simangba indakbo, na·simangni an·tangtangni a·songko namatna, silatna, an·tangtangni bi·sa angdina chanchia ong·ode. Angaba da·alde re·baaha bisongmo, ian re·baemina news cover ka·enga, aro ian na·simangna parakatna gita, na·simangba simsaktokbo, an·tangtangni area-o, an·tangtangni biapo, dal·a dal·a, chona chona bajalrango an·chingba plastic-rangko maibarangko jakkaljana, maina sorkari rakki kam ka·enga, ja·ku di·enga, an·chingba ikode namen simsakna nanga, aro sorkarina dakchaknaba nanga. Ne? Ia nibo iarang gimikan plastic-rara. Indegimna ian chinga da·o plastic-de rim·anjok. Ian na·simang nikna man·gen disposal cup, aro maiba thermocol plate. Ian ba, ian chingni team. Ian nibo ino sir-rangba donga, ia gimikan team-rara chakatda. Chinga Swachhagrahi ong·a. De. Chinga plastic-rangko seize ka·aha. Nikna ua botni chinga seize ka·e gataha. Ian sir-de ian. Indiba bikode sir gita nikjamo. Mandede panti biade jikba ra·kuja. Ian sir, plastic-rangde baitarang man·bajok sir? Jade baitaba ton ong·onok, maiba quintal ong·onok. De chingade tukuja indiba ikode chinga togen romo. Baita kg man·jok chinga Rajabalaniko seize ka·a. Iako iko togen. Iako chinga DC-na report on·gen. Iako chinga on·atgen. Ino thermocol, disposal cup, disposal glass-rang donga. Aro single use plastic carry bag-rang donga. Jekon ia bilsini 2019-ni 2nd October-o ban ka·achim. Iako chinga awareness ka·a bajal ge·prakon, ba awareness on·ani ja·manoba changgni changgittamrang chinga iko inquiry-rang ka·aha, warn ka·angaha. Ini kosakonba chinga bang·a dokanonikon man·a ia single use plastic aro thermocol-rangko. Uni gimin chinga last date-o maidaken chinga seize ka·aha. Namjok. Iara an·chingni future-na a·songko rongtalgipa ong·atna nanga. A·songko an·chingko rongtalbatatgijagipade plastic, single use plastic-an. Maina customer-rang an·ching public-rang indin man·enga, indin galenga. Uara tangka gri man·ani gimin manderang gamchatdakja. Uani gimin ia plastic-an an·chingni a·songko mitchibatata, nidikbatatenga. Je biapon plastic dongjaha ong·ode bol bijak wa· bijakde mamung ong·ja. Bol bijak wa· bijakde a·sal. Uko an·ching sonaba nangja. Mitamrang ia plastic-rangkoba so·e gala, chinga adita dokanrango nika so·a. Sonaba champenga, maina an·chingni pollution-ko nosto ka·enga. Uani a·selon an·ching saa biatirang man·enga. Chonchongipa bi·sarang dal·dalgipa sabisiko man·enga. TB, cancer, mo airborne disease-rangko man·enga. Aro unbaksana ia plastic-rangko galmikprangani, thermocol-rangko galmikprangani a·selon an·chingo ua waterborne disease-rangkoba bang·e man·a. Maina ia plastic-ara chamja. Chamba chamja, a·aba cha·ja iko, chiba cha·ja. Mo, balwa chiba chamja. Uni gimin iako an·ching jerangan noktangtangoba bajarango jakkalaha. Jakkala ong·oba iako simsake donbo. Maina simsake dona ong·ode, chimonga ong·ode, uako an·ching minggipinna jakkalna man·gen. Minggipin kamna jakkalna man·gen, gipinchina chinga on·atna man·gen. Jedake da·ode ramarangko tarienga mo. Reuse, recycling ka·giparang donga mo. Recycling company-ona watatna man·gen. Ia da·o chinga seize ka·a, iako bisong dontongatna aganani ja·manon, dontonga ong·ode bisong chimonge iko recycling-na on·ata ong·ode mo. Uamang tangka bisongan man·genchim mo. Chingade iko indin watataigenok. Recycling-ona ne mo. Ikode chinga paljawa. Pale chadade ra·angjaenga. Namjok. Oe. Uni gimin iade an·chingni future-na, a·songna, an·chingni Swachh Bharat, Clean India mo, iako ong·atna chinga ia kamko rakken kam ka·enga. Ya. Aro mikkangchiba gipin gipin biaprango, songrangoba, dokanrangoba chinga iako ka·angkugen. De, miteljok na·songkoba. Mitela. Ian team-rangko anga mitelna sika. Bisong da·o Swachh Bharatna namen rake kam ka·enga. Angaba da·alde bisong baksa re·pajok, nikpajok, Rajabalanikon indake Mahindra pickup-sa man·a ong·ode, na·simang chanchinibo gipin biaprangode baitarang dongkugen. Ini gimin simsakbo songo noko chonchongipa dokanrangode bisong ra·angenga mo. Uarangko bisong ra·angoba na·simang jakkaljaode, an·tangtangan Jolongao bajar ka·a ong·ode, uno an·ching iako changpengna man·gen ne. De, nisoenggipa sakantikon pilakon mitela, aro na·simang dingtang mancha anga mitelna sika. Bia chingni Roni babuko mitela, bia ching baksa da·al bakrimaha, namen gisinange participate ka·aha, bang·bata public-rangnan bia ku·patianiko daka, namen agananiko dakaha, namen agana changgipa aro ia Swachh Bharat Mission-o gisik nanggipa actor ong·ani anga biko bebera·a aro biko congratulate ka·a iako film tarigipa, bia da·o film-ko tarigen. De, de. Thank you. De, thank you, sir, nangkoba. Anga da·o film tarienga ini gimino, na·simang sengsoaibojok. Ambino release ka·joko na·simang gimikan nikna man·aigen. De, nisoenggipa sakantikon pilakon mitela, na·simang gimikan an·tangtangni noksam a·samkoba rongtale donbo, aro dedrang su·drangna chanchia ong·ode, na·simang ka·sapae plastic-ko jakkalpanabene. De, nisoenggipa sakantikon pilakon mitela. Thank you.